Ok, so mae'r diwrnod nesa, so ar ôl dechrau fe amdano'r trydydd gwaith. Basically, yr unig gwaith fo fi actually di ffilmo fe yn dechrau so far. Twach yn stupid bo fi dim di ffilmo fe cyn ni, ond... anyway, dangos i e'n neud trach o gwaith, ti'n mod. Stwff fel na. So mae cwpl o stwff dim exactly'n goda fi. So fi'n gwybod hon i dechrau. Ond ti'n bod, sem rad really yn dod siap digon da dy fi. A mae'r peipen mynd hyn di fod yn pwysio rhy agos i fo'r timing chain gad. Ti'n bod, yr housing amdano'r timing. Sim actually touch ar timing, dim hwnna'r problem. Problem yw, wrth byto lan myna, bydd fe'n wero twll yn do fe. So fi di torri lawr peipen ma'n barod nawr. A wedyn na just roed e i gael Crefftau mynd hyn. Ti'n modd falle nawr, na i actually tynnu e bant o'r pwmp mynd hyn to. A na i torri e lawr pishin hwnna, just tyme bach falle. Dim quite half an inch. Otherwise, ti'n modd, mae'r rad dim actually di securan yn iawn achos beth i problem fi gyda bollti a bethau. Ond na gael stwff hwnna wedi sorto bellach mlaen. Peth arall o really dim yn god ma, oedd bod yr e-filter yn filthy. Oedd gwaelod e'n llawn o dŵr, a fe i gyd yn llawn o gunk. Fe di golchi effa lot. Fi kind of yn doubt o bod fi'n mynd i golchi mwy na i fi wedi nawr, ond we'll see. Mae eisiau gael gwneud rhywbeth di, sut mae'r mushroom housing da fi hefyd, felly ffindio toch o peipen i roed myna, i gael dala fe lan hefyd. So we'll just get on with it, I guess. So, just quick dangos i chi. So, ni just flusho mas good bunch o stuff rwdlid mynd hyn. Achos mae'r ffrwd mewn mynd hyn dim exactly'n ideal. So mae just rhoi twll dŵr ma. So hanner llawn o fe bron pryd dechreuais i. So just fforan popeth prifo. A fi oedd dyle hwnna bod just weld digon da. So bod pethau digon glân am nawr. Sa'n gweud bod e'n really digon glân, ond mae fe'n glân na, lot yn glânach na o fe. So fi actually meddwl mae trifo'r engine mae lot o rwd na. Mae dŵr sy'n dod mas o mynd hyn yn completely glân. Sa'n siŵr, point yw, till idea of nawr, bydde fi'n sorto mas peipe yma. So sorto mas peipe yma, a just roed hwnna myna am nawr. So bydde fi'n sorto mas peipe yma, rhy llan o fe, a roed antifreeze mewn pretty much straight away. Dim ond yn barod yn dan o'r geia, achos oedd dim antifreeze da fi'n roed lle cynta. Ond fi kind of yn meddwl nawr, dyle fi llanw fe lan a gwaghau e cwpl o gweithiau yn wso fe. Os bod fi'n lled gael wso fe cwpl o gweithiau yn wefol fi an nawr. Ti'n mo, cyn i'r geia i dechrau dod yn iawn. I gael actually golchi e mas. Ti'n modd o fe'n affa fowlid myna nawr. Sa'i really moyn i fe glad ros ffordd yma. A dwi wedi gweld wyt ti gael reit myna yn ffa galed i gael dod allan nawr.
fel yn briliant ma. Fi jyst yn siafo dwylo fi trwy fo'r ochr arall. A troi'r... Mae eisiau lot o gwaith arno fe, really, ond honestly, sy'n mynd i bod unrhyw lle agos i show condition pryd I fi'n gorffen da fe. A fi byth really yn gorffen da fe, siwr o bod, achos basically use it till it properly drops, ti'n modd. Dechrau fe wso fe tôn iawn. So I lle gweld man hyn, mae toch o leining I gael man hyn o stoff. A I lle gweld man hyn siwt mae fe'n cael lawr da fi efo lot. Siwr o fod golchi hwnna mas, just tymu bach cyn roed yn ôl. Ond mwy na dim byd nawr, os fi lle ffindio screwdriver fi. So na I torri off rhyw hanner modfedd nawr. Just so bod e'n lein gyda'r peipen rad man hyn twach yn well. Sa'i moyn I feigl plygu mor gwmynt am fe wedi bod. Otherwise bydd e'n completely fine. Fi dim actually yn surprised os bod yr peipen ma tiny bit yn fawr amdano beth I fi'n wso fe, ond... Na I roed yn ôl I ffilmo ar ôl I fi golchi eto. Ok, so fi jyst mynd I torri off fel hanner modfedd man hyn. So, awn I gweud tua ma na. Sy'n eisiau gael tynnu lot off o'r peipen ma. Just digon so bod e'n acto trach mwy tidy. So, holl pwynt man hyn yw stopo'r troi ma I gael I clampo lawr fel na. Sy'n mynd I helpu cwla na stoff trach. Tamo. Dod trach yn. So just Does dim hwnna'n special tidy, ond ti'n meddwl, digon tidy gael gweithio, by all means. Ti'n meddwl, sy'n eisiau feigl bod yn edrych yn really neis I gael gweithio. So nawr, os na I roed pa bynnag Jubilee clip o da fi. So just ma na. Checo bod hon man hyn yn digon glân ma nawr. Fi'n meddwl bod hwnna digon da. So... Just mewn fel na. A ni mwna'n edrych yn neis ma na nawr. Sa'n not sgormod os bod e slightly rifer, ond mwna'n perfect hwnna. Slightly rifer, bydd e'n neud I fi gael rhaid I gael tynnu mas trach fel na. Fe actually'n agor lan y peipen trach yn fwy na fi. Bod y glaw amdano Paris I jawr tiol y tŷ. Mae dad fi'n wondering os gael ni mynd un o'r ffyrdd o hwnna a wneud attachment amdano hwn amdano fe. So ti'n wondering? Na, fel bod achos mae plaw yna yn thing. Fel o fi jyst yn gweud un ac o beth mae'n eitha deep I. So. Gael ni technically cael doi am bydde tractor strip lan route yn bach. Okay, so yn reit mynadau mae jyst yn dechrau clampo.
So bit tynnu rad off actually yn really nice yn dan hon, ond good. So hwnna dal yn eitha slack hwnna. So fi'n meddwl bod fi'n neud tentno fe tan bod e dechrau dod trach yn galed i gael rhoi e ymlaen. So bod e'n aros mewn lle neis i fi. So bod fi'n lle tentno fe o'r ochr arall wedyn, ti'n meddwl neis a... Wel, arno peipen mae i fod i fod lip neis, so mae'r pwmp ti'n meddwl, mae'r outlet mae fe di crodo dros amser sydd ddim exactly'n beth yw e. Os bod fi'n reit, actually, inlet yw e. Inlet yw hwnna, sorry. Mae hwnna'n digon darle. Gadwch i fi gymryd na triala i ôl rhyw screwdriver mwy fer. Hele, so na'r un bod fi'n edrych amdano hwnna. So, rwle mynd hynny, dyle fi lle mae sti mewn. Screw o fe. Just cyfran y pipyn mynd gyda WD. So bod e'n slipo mewn yn weddol neis. Na, bod e'n just o fod gyda fi. A ni'n bwysio na reit mewn fel na. Bwysio hon reit mor. Gyda chance nawr. Slipo reit mewn hwnna. Os bod fi'n lle gael yn y lle reit hwnna. Na ni. Na ni. Ydy, so mae hwnna'n byta'n lan yn real neis mae hwnna nawr. A roed hwnna reit hwnna. Roed spraead fach i jubilee clip hwnna hefyd. Roed water nesaf. Hwnna'n sy'n fan yn digon neis at hyn fyna. Neis a mewn lle a sy'n mynd rwto, sy'n mynd twtch fyna o gwbl. Sy'n god. A mynd i ôl trach o drwy'r der i newn ni llanw fe lan. 3 chwarter drom da fi mynd hyn. Sym yr holl peth yn cymryd hanner drom, so sa'n ar bod e'n cymryd 2.5 galwn un oed. Falle 2 galwn. Dim ond bod e'n gwrdd o'i dweud troi ar ffordd arall, ond mae fe'n offa drom. Faint mor gwmynt mae'n gillwn ma reit nawr de. So I lle gweld i fi fi'n gillwn ma'n So fe'n mynd am rhaid. French food now. Dyle wedi bod yn gillwn fi, ond mae jyst dripwan lawr, ti'n meddwl beth fi'n safni sydd gael. A ni
gollan nhw fe trach yn fwy na na. Fi'n gwybod bod chi wedi gweld yn bwysig yma. Fi'n mynd amdano gollan nhw fe achos ti'n meddwl, pa bynnag stwff sydd gormod da fi, bydd fe jyst yn mynd mas trwy fod pressure relief hold. So, wedi llanw lan myna, yn barod amdano pryd I fi'n tanno fe nesaf. Nawr, mae ffrind dad wedi gweud bydd fe'n treial a ffindio drum puller fe. So, obviously bydd fi'n real diolchgar os bod fi'n folo'n dod â un fe achos sy'n practically dim byd â fi. Wel, ti'n modd, mae brake puller da fi dros ben bwced mynd hyn. Ond dim ond 2 mas o'r 3 course I wedi gallu ffindio, so I wedi gallu ffindio nhw I gyd.